No, ¿cómo se te ocurre? ¿Ah? Ay, si no te veís porque el alumno llega allá. Demándalo por Nati, demándalo si tú no le has dado tu autorización. Ah, yo soy paparazzi profesional, weón. Con el manager. Ya, pues manager, o sea. 50 lucas pasando. Cacha, la que más fuma. Primer plano. No podía agredir. Primer plano. No a las cámaras, Primer plano. Primer plano. Mentira, esa huevo, ya pasó. no a las cámaras. Primer plano. ¿Pano? No, es plano, es con L. Primer paño. Ella fue. Yo la vi. No lo muestres, no lo muestres. Te ves bonito. No, si no te estoy grabando, una broma. Ya, oh. Ya. ¿Y esa luz qué? Ya, y la tía está al lado, claro, la tía. No, porque weón, ella se va a fuera llevar- porque tiene 3.2 alcohol, weón. ¿Qué, weón? 3.2, ¿qué? Una mierda, weón. Ay, mi vida. Mi bro. ¿Qué hiciste, no, tonto? Porque no tengo batería. Mañana ya, espérate. Tengo chuto. Lo que pasa es que con la modernidad tenéis que interactuar. Yo quiero ser policía. Ese Gonzalo. ¿Está bordado, weón? Ese Gonzalo. ¿Tú estás grabando? Oy, Gonzalo. Oye, pues Ahora apagar la hueá y te pongo un balazo. Muy malito, pues. Mira, si le hago un zoom, se puede ver en la mano que entre medio de los dos dedos, en el índice y en el Callos. índice. En el cotidiano con el meridiano se encuentra Ya. un callo. Grábame, meñique. Sí, sí, voy a Grábame, meñique. Grábame el dedo medio. Este dedo fue a comprar y lo atropellaron. Oye, cagó la historia. Cagó la historia. Puta la wea. Y